Agus sin, níl sé maith go leor go mbeimid ag imirt in éadan Iosrael agus it's, dúirt mé cheana féin, theip ar UEFA. So tá cuid mhór Cén maitheas, cén maitheas a dhéanfaidh sé? Ruairí, cén maitheas, an cheist atá agam ort ná cén tairbhe? Beidh drochthorthaí aige don FAI, cinnte go nglacfaidh tú leis de sin, go nglacfaidh tú leis go mbeidh drochthorthaí. Cén tairbhe? Tá a fhios agam gur labhair tú faoin Afraic Theas agus boycott is mar sin de, ach sa chás nach bhfuil, agus chonaiceamar sin leis an Eoraifís, ní raibh tíortha eile, mórán tíortha eile, formhór tíortha, sásta an seasamh céanna a ghlacadh. So cén, cén maitheas a dhéanfaidh sé muna bhfuil, má tá muidne á dhéanamh seo linn féin agus nach bhfuil tíortha eile sásta a dhéanamh, nach í an tír seo a bheidh thíos leis agus ní Iosrael? Yeah, bhuel, tá's agam sin, ach caithfidh duine éigin seo a thosach, agus más rud go bhfuilimid ag caint faoi rudaí eile a dhéanamh maidir le boycott, caithfidh duine éigin an chéad chos a chur romhainn agus sin an fhírinne. Yeah, níl seo, níl seo mar a chóir dó bheith ach seo an bealach atá romhainn, níl, níl, ní féidir linn a dhath ar bith eile a dhéanamh ach an, na cluichí a chur ar ceal agus caithfidh muid bheith ag déileáil le tíortha eile agus níl muid ag caint faoi sacar amháin agus caithfidh go mbeadh boycott dáiríre déanta agus caithfidh muid seo a thosach. Níl, sin an fadhb. Tá an cheist romhainn, níl sé, níl muid ag, ní féidir linn brath ar duine ar bith eile, caithfidh muid an rud ceart a dhéanamh agus sin uilig. Ceist amháin eile, tá sé ráite ag RTÉ go gcraolfaidh siad na cluichí seo má théann siad ar aghaidh, céard a ceapann tú faoi sin? Bhuel, is ábhar eile é sin. Caithfidh RTÉ, caithfidh iadsan déileáil le seo. Ach faoin am seo, an rud is tábhachtach nach mbeadh na cluichí a imirt. Agus más rud go dtarlóidh sin, ní bheadh ceist ag RTÉ maidir le seo. Maria Murchú, Teachta Dála Shinn Féin i gContae Lú, go raibh maith.